Bormar NUG loi na héndilla, CRPH loi na, hás gorí héndilla UN loi na mocuwara goijjé de Bormar mamalaré federal democracy banaibálla kucíc goré de inor kessú óibolla inor. Ar hás gorí na héndilla 45 Right or torfóttun hás gorí na héndilla ICJ foijjonto héndilla International Criminal Court ot foijjonto foóñsama Rohingyar case ore tulí dóijje de, ar hás gorí Mog bagi zulum goré de inor fura duniyaré aros goijjé de inor kessú óibolla inor. Ar hás gorí na héndilla Bormar bútore saicca pabondi lagai de Donald Trump or torfóttun inor babote héndilla Min Aung Hlaing or torfóttun tulí felaibálla kucíc goijjé de nakamiyab óiye de. Inor kessú óibolla inor. Ar hás gorí na héndilla hono haban Arkanottú zulum hái na Bangladecót, Bangladecót héndilla Indonesia, Thailand, Malaysia, fottí ekkán decór mazé ziyólor mazé bor raikké de. Inor babote Rohingya perecani zahir gorí de inor kessú óibolla inor. Ar héndilla Palestine, Gaza mazé héndilla Israelor torfóttun héndilla beraham, héndilla torika loi ene zulum goré de inor kessú óibolla inor. Sadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murador bái, mukammal asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 24 tarík, 7 mac, 2025. Murador bái, hás gorí na NUG loi na héndilla CRPH loi na tará dunú torfóttun meeting goijjé de héçe bútore Malaysia Anwar Ibrahim re foijjonto aros goijjé, aró Malaysia mazé héndilla UN or zimmadar zibá asé íbar loi na héndilla tará meeting goijjé de héçe bútore Bormar bútore héndilla military Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla din bodin zulum gorí anar uottú jet loi na hamla gorí, meçir tolottún héndilla lorair hono haban gari loi na ar doila bodoila torika loi na hamla gorí din bodin manúic ókkolore marer, din bodin héndilla genocide gorer, Bormar bútore genocide or kayem ói giyé buli hoi na tarár torfóttun elan goré de dahá zar. Aró sáte sáte ehónor time or mazé héndilla fura duniyaré aros goré de hás gorí Bormar Min Aung Hlaing ore hás gorí na héndilla manúic marer de inor no maribálla buli hoi na héndilla fura duniyai nozor di saibálla buli hoi na tarár torfóttun héndilla aros goijjé dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí na héndilla muúntu aiyér de héndilla noiya bosóror mazé héndilla bút goríbo hoiyé de héndilla December macór mazé bút íba mana no zaibó. Ar Bormar bútore héndilla federal democracy banai anar ar fura duniyaré héndilla gorí anar hono haban fura duniyai nozor di Bormare saf dibálla buli hoi anar ar hás gorí NUG de héndilla hono haban CRPH loi na hás gorí anar federal democracy banai na hás gorí Bormar bútore cánti amol aníbálla tarár torfóttun kucíc gorí zaibo hoó de héndilla dahá zar. Ar sáte sáte hás gorí na héndilla Rohingya ókkolore genocide goijjé de inor babote héndilla Bormar NUG r torfóttun héndilla meeting or sáte, mocuwarar sáte ham ókkol gorí zaibo buli héndilla NUG r torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Murador bái, ar sáte sáte hás gorí na héndilla zibá 45 Right News asé, íbar torfóttun héndilla hás gorí na aijja lamba sófor loi foijjonto héndilla Rohingyar mamalaré tará tulí dóri na héndilla ICJ foijjonto, ICC foijjonto héndilla International Criminal Court foijjonto tará héndilla hóbor ókkol foóñsaiye. Hás gorí na Bormar Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla military r torfóttun de ar ze Mog bagi ókkol asé gorónor bútore, ítara genocide gorér, aijjó gorát asé. Ítara e óite mumikka zetodin Rohingya koum Arkanottú hótom ói no zagói, etodin foijjonto genocide gorát tákibo buli héndilla fura duniyaré héndilla hono haban 45 Right News or torfóttun elan goijjé dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí na fura duniyaiye ar international court óite ar bodda bodda fura duniyar mazé zedún court ókkol asé, beggúne héndilla Rohingyar uzu nozor di saibálla buli hoi na tarár torfóttun aros goijjé. Ar hás gorí na Bangladecor refugee camp or mazé asé de Rohingya inor hono safety security nai de nalla buli hoi na din bodin manúic ókkolore mara zar, ar manúic ókkolore kidnap goré de in tarár dilor mazé bordac no óiyer. Hás gorí UN or report foijjonto leikké. Ar hás gorí na tarár torfóttun hoitó sár de joldittú joldi Bormar Min Aung Hlaing ore dóri na sáza diye na Arkanor bútore héndilla Rohingya koum zin genocide hái na Bangladecor mazé na sáhara loi fottí ekkán decor mazé genocide hár Rohingya koum ókkol ze decor mazé ziyólor mazé bondo asé héndilla Rohingya ókkolore eri dibálla ar hás gorí na Arkanottú zulum hái na Bangladecot aiccé de, ítarare nizor decor mazé kúci kúci wafes zai fare de héndilla gorí anar hók loi de, right loi anar, ar hono haban nizor zaga zobin loi anar, nizor farar mazé, nizor góror mazé zai fare de héndilla gorí anar, hás gorí ar international court óite héndilla fura duniyar bodda bodda court óite ar fura duniyar zin daidor ókkol asé beggúne nozor di san buli hoi na héndilla 45 Right News or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Murador bái, ar sáte sáte hás gorí anar Bormar bútore héndilla hono haban Amerika Donald Trumpor torfóttun hás gorí na Amerikar presidentor torfóttun héndilla Bormar Min Aung Hlaingor héndilla sanction pabondi lagaiyé de kiyólla buli hoilé, ar hás gorí na ehónor thaimor mazé din bodin zulum gorí na manúic ókkol mari féler, ar hás gorí lorai honódin bon no gorér, dhoilla bodhoilla torika loi na Bormar bútore héndilla 12, 13, 14 foijjonto héndilla koum asé, eto dhoilla koum inore zalafura gorér, mara dóra gorér, dec bidece cíçi zargói, héndilla manúic ókkol, Bormar manúic ókkol, inor babote hás gorí na loraire bon gorí anar sóiyi democracy banai anar Bormar bútore solabálla tarár torfóttu elan gorílo, lekin honódin ítara military Min Aung Hlaingor torfóttun ehanottú gola ohanottú neeli zagói de nolla buli anar Amerika hókumotor torfóttu héndilla sanction pabondi lagaiyé de héndilla dehá zar. Ar hás gorí ene héndilla 70ttún 30%, 40% foijjonto héndilla tax ókkol lagaiyé de Bormar bútore héndilla economy lami zargói de nolla buli anar Borma uzu ói no farer de nolla buli hás gorí anar Amerikare héndilla aros goijjé de ziba tax lagaiyé de íba tuli félaibolla, ar sanction pabondi lagaiyé de tuli félaibolla buli anar Bormar Min Aung Hlaingor torfóttu aros gorílo, Amerikar Donald Trumpor torfóttun héndilla no tulibó buli hoi, ar hás gorí na Amerikar hás gorí parliamentor torfóttun héndilla aros goijjé de ziín sanction pabondi lagaiyé, iín tákibo zetodin Bormar bútore cánti amol no aiyé, zetodin Bormar bútore manúic ókkol ziín genocide ói na Bárot decor mazé aigiyé de asé, iín wafes zetodin zai no fare, Bormar bútore democracy banai na zetodin solai no fare, etodin foijjonto sanction pabondi lagaiyé de iínor de, ar hás gorí tax ókkol lagaiyé de no tulibó buli héndilla Amerika adalotor torfóttun fáisala goijjé de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí anar Palestini Gazzar mazé héndilla din bodin héndilla hono hában Gazzar maincóre héndilla 50,000 foijjonto mari félaiyé, aró lakor uore foijjonto héndilla manúic ókkolore gái goijjé Israelor torfóttun. Aijjó foijjonto loraire bon no gorér de nolla buli hás gorí anar héndilla 28 cán foijjonto dec ókkolor torfóttun héndilla Gazzar uzu nozor diyanar Israelore héndilla hono hában saf der de héndilla dehá zar. Ar hás gorí Israelor hókumotor torfóttun aijjó foijjonto héndilla zodi 28 cán dece dómki dileyó tará héndilla hotá hoileyó héndilla no fúner de nolla buli hás gorí anar fura duniyai sinta de perecani zahir gorí de dehá zar. Ar hás gorí anar decor bútore dómki der de héçe bútore hás gorí anar héndilla France, British, tar baade Norway, Australia, New Zealand, Switzerland, Canada, aró héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol hono hában, ar fúañti fúañti héndilla Malaysia Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla hono hában Israelor hókumotore aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí na ehónor thaimor mazé Gazzar mazé ziín genocide ókkol goródde asé, din bodin manúic ókkolore kotol goródde asé, 24 góntar bútore 100, 150, 200 foijjonto manúic mari féle, aró héndilla 1400 foijjonto manúic ókkol gáil ór. Ehónor thaimor mazé tokriban héndilla 1,20,000or uore foijjonto Gazzar mazé manúic ókkol gáil óiye, ar Gazzare hás gorí enar rafa dafa gorí félaiye, ziín kotha háthi building, héndilla maincór gór ókkol, rasta gáit ókkol bángi suri enar Israelor torfóttu kessú no raké, sotti sáhan gorí félai de. Ennánolla buli hás gorí enar héndilla Gazzar mazé kessú manúic asé de, iíno Israelor torfóttu fúrai félaibo de enar fura duniyai zani faijjé de ennálla buli enar fura duniyai héndilla Israelore saf der de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Gazzar ze musolman ókkol asé, tarálla buli hoi enar beggúne ekka dua goríba. Ar Hamasor torfóttun héndilla Israelor loi enar hámla gorédde, tarálla ekka dua goríba buli enar acá gorí. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar ehónor thaimor mazé hás gorí enar héndilla fura duniyair mazé Rohingya koum hoó de íba ziín ze zaga za hé zaga mazé genocide gorer, ziín ze zaga za hé zaga mazé ziyól hána, ziyól hárer. Ehónor thaimor mazé hás gorí enar Bormattú genocide héne Bangladecot aiccé, Bangladecor mazé ehón foijjonto házar házar manúic ókkol ziyól hánar mazé, ar Indiyar mazé kessú manúic genocide héne Indiya giyé de, Indiyar mazé héndilla ziyól hánar mazé bor raikké, ar kessú kessú manúic ókkol dóri dóri ehón Bormat oinno oinno decor mazé foóñsai dibálla kessú kessú doriyar mazé loi zai félai der. Tai hálotor mazé ar hás gorí ene héndilla Malaysia hono hában musolman country, musolman decor mazé aibálla kessú sofor óiye de, ér bútore Malaysia mazé dóri ene héndilla házar házar Rohingya ókkolore gireftar gorí ene ziyólot bor raikké, Thailandor mazé bor raikké, ar Indonesiar mazé bor raikké. Hás gorí enar Rohingyar zimmadar ókkol, hás gorí enar Rohingyar murubbi ókkolor torfóttu, Rohingyar family ókkolor torfóttu héndilla aros gorí de, ziín Bárot decor mazé, Indonesia, Malaysia, Thailand, ar hás gorí enar hono hában Borma, hás gorí Bangladec, hono hában héndilla India, fottí ziín decor nam dóijje, fottí ekkán decor mazé héndilla beca beci Rohingya ókkol ziyólor mazé bor raikké de, iínore ziín ze decor mazé asé, e decor mazé hás gorí Rohingya dhaidhor ókkol, Rohingya zimmadari ókkol, Rohingya hás gorí enar mani ki héndilla Onorá zodi soódde óile fottí ekkán decór mazé héndilla, ze honó decór héndilla president raza ókkolóre ar montri ókkolóre aros gorí hénar Rohingya ókkolóre ziyólottú eri dibálla buli hénar modot ókkol goríbálla buli hénar onorár torfóttun héndilla aros goró. Ar hás gorí Rohingyar murubbi ókkolór torfóttun hás gorí Malaysiare aros goijjé de, Malaysiar mazé héndilla Rohingya deathor ókkol asé de, hítarare héndilla Malaysiar hókumotóre ar Malaysiar héndilla montri ókkolóre ar Malaysiar insaniyotor hókkor dhai ókkolóre aros gorí hénar UN ore só héndilla aros gorí hénar joldittú joldi ze refugee camp ottu aiyéne manúic ókkol héndilla ziyólor mazé mora raikké de asé, ziyólor mazé dóra háiye de asé, iínoré eri dibálla, ar héndilla ziyólor mazé usúk óiyene beca beci manúic ókkol mori zargói, ar beca beci manúic ókkol añtur ói zargói, ar beca beci manúic gura gura fuain ókkol héndilla din ba din dhoilla ba dhoilla torika loi hénar héndilla hóraf ói zargói de hénalla buli hás gorí hénar héndilla miyala fuain héndilla añtur ói zargói de hénalla buli hás gorí hénar Malaysiar ziyólor mazé héndilla ze Rohingya koum ókkol bona asé de asé, Rohingya báiyain edde bóinain ókkol, iínoré eri dibálla buli hénar héndilla Malaysiar hókumotór edde ar Malaysiar mazé héndilla Rohingya deathor ókkolóre héndilla Rohingyar héndilla murubbi ókkolór torfóttun héndilla aros goijjé de héndilla dahá zar. Mane dóro báiyain, aijja añára hóbor eilla ettúr, onorá farede video beci beci share goríba, ar hás gorí Malaysiar mazé añára zibá Jafar Arkani asé, aró oinno oinno manúic ókkol asé. Onorá Allar waste Malaysiar ziyólor mazé kessú Rohingya ókkol bona asé de, iínoré eri dibálla buli hénar UN óite héndilla Malaysiar hókumot óite, Malaysiar agama óite héndilla fottí uggwá department or hásé aros goríba buli añárar torfóttu acá gorí. Toi mane dóro báiyain, onottú video gom lage óile share goríba, ar ze báiyain taza lage óile subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.